Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq tiqtiv aqcawq-anr binaeq-eu shaernaeq-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw luf-eu ghaq caw bif luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, uqduq tanqnymr-euq garkawv mae arlawq. Uqduq tanqnymr-euq garkawv tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Maqanr dawq nar, birmaq dawq. Maqanr dawq nar birmaq dawq. Aqkaq nar uqduq tanqnymr laer kur nga arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr miqter gui-awr nae tiq ghaq lof-aer, Jarlif tiqdeuv sar tiqdeuv haw haw-aer dzawgeuf ghae kar-eu. Iqnan-aq, Jarlif ardeuv oeqdeuv zanqlaer laeqhmq taq le. Iqnan nga taq laer ngeur nar, teumirnae aqduimaf Jarlif yawoer-anr jaceuq sanqbof lafkhoer anr-eu, Jarlif ardeuv-anr te hawle ma arlawq. Jir-eu deuq-aq, Jarlif yawshuif lafkhoer anr-eu taef mae arlawq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 4-anr tiq ghaq lof gui ma. Uqduq tanqnymr yawshawr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer jawrluf mae. Dzoeqdzaq nuirmanq mq-anr jav-awr, tsawrhaqzaq-anr haw-eu lafkhoer, yawfmaf kharmr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf siqnya luf mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu canr ardanq bae-eu dawq aqjox aerlar-eu nga laer ngeur nar, uqduq tanqnymr yawshawr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer jawrluf mae laer aertaq mae. Aqduimaf ma Jarlif-anr hawma heudeuv-anr jawr boftaq nga nae, ထာဝရဘုရားသည် သန့်ရှင်းသော ဗိမာန်တော်၌ ရှိတော်မူ၏။ Aqduimaf kaqdawq hawr-eu aqcawq-euq dawq nga taq ngeur nar-aq, maeqhu maeqnan heugar dawq ngaeq-eu beugar-eu mae arlawq. Miqcmq dawq hawr aqkaq dawq ngaeq-eu ngar jaeq, aqkaq dawq ngaeq nar miqcmq dawq tanqpov, miqcmq dawq ngaeq nar aqkaq dawq tanqpov laer ghae mae arlawq. Khoerlof-aer jawrduq jawryar jav mae arlawq. Ma Jarlif-anr jov-aer taq nga laer ngeur nar, ngar aqkaq dawq nae aerdov ma. Maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, shawrjaev ni ghae-eu uqduq tanqnymr-anr jawr-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqkaq-euq Jarlif-anr nga taq ngeur nar, uqduq tanqnymr yawshawr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer jawrluf mae laer boftaq nga. Tsaq duidui mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, shawrjaev ghae-eu uqduq tanqnymr-anr jawr-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq shawrjaev ghae-eu uqduq tanqnymr aqgeu nymr-a. Mirtsaq khoertav tsovtaq-euq nymr ma-awr nar, aqsar awq-euq laer aer nga. Aqsar awq-euq laer aer-a ma-awr nar, aqnar aqkaq nar, uqduq tanqnymr tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq. Mirtsaq khoertav uqduq tanqnymr tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq shawrjaev ghae-eu Sanqpaq Miqyaer jawr-eu aqgeu nymr-a. Yawqha yawqha narhaq kar-euq, yawqha yawqha sharnoeq kar-euq. Uqduq tanqnymr aqgeu nymr jawrlar-eu Sanqpaq Miqyaer, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, shawrjaev ghae uqduq tanqnymr jawr-eu mae laer boftaq mae arlawq. Uqduq tanqnymr aqjox ghae gar kur la. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, tsawrhaqzaq nae tsov-euq lafyaf ghawqloeni janr taq-euq, tiqdeuq-aq nar lafyaf ghawqmyani janr taq-euq, tiqdeuq-aq nar lafyaf maqjanr taq-euq khawf, nymr uqduq tanqnymr ghawqloeni tsov-awr shawrjaev ni tsov-awr, ngaeq-aer tsovmuiq nya nar ngaeq-aer shawr, ngaeq-aer tsovmuiq nya nar ngaeq-aer shawr, ngaeq-aer tsovhuiq nya nar ngaeq-aer shawr. Tsawrhaq baqmaf ngaeq-aer myaq nar ngaeq-aer shawr laer noeq mae arlawq. Tsawrhaqzaq deuq-aq, pyur ngaeq-aer zmq nar ngaeq-aer muiqlar mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq uqduq tanqnymr-aq arlawq, pyur ngaeq-aer zmq myaq nar ngaeq-aer muiqlar-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq nae cawv-euq uqduq tanqnymr-aq arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq shawrjaev ghae uqduq tanqnymr-anr jawr-eu mae laer aer-eu heu nga taq ngeur nar, tsawrhaqzaq nae cawv-euq uqduq tanqnymr bae aer-eu maqngeur-a. Tormar-iq tsawrhaqzaq nae cawv-euq uqduq tanqnymr-anr Miqyaer maqjawr-a lor laer aernar, iqnan-aq heukawv taq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq jawr taef-a. Arlawq, aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw le ma arlawq. Aqduimaf Jarlif Yorhaq yawhuiq 2-anr bae hawler ma. Aqkaq Jarlif Yorhaq yawhuiq 2-anr hawler ma aqduimaf. Yorhaq yawhuiq 2, yawzaq 19 nae 20. Aqjox boftaq nga laer tiq ghaq lof haw kar-euq. Yeqsur aer-eu, Uqduq tanqnymr nymrma heu-anr pyavdzae-awq. 3 nan lafkhoer ngar tsofpaq ma laer aernaeq-euq mae. Yawzaq 20. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, 40 khof byanni uqduq tanqnymr nymrma heu-anr tsov-euq mae. 3 nan taef-aer nawr tsofpar nya ma lor laer aernaeq-euq mae. Yawzaq 19 hawr 20 taef-aer gui ma arlawq. Dzer deuq aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf-awq ler laq. Sanqpaq Miqyaer-aq shawrjaev ghae uqduq tanqnymr-anr jawrluf mae laer uqshoe aqduimaf jaceuq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 4-anr aqduimaf gui ma arlawq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 4 mae arlawq. Ngeur nga. Jaceuq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 4-anr aqduimaf gui-a ma. Iqnan heugar Sanqpaq Yeqsur Kali nga taq ngeur nar, uqduq tanqnymr nymrma-anr bimuiq bi shawrlar-euq laer uqdzan taqtaq-euq gar, Yorhaq yawhuiq 2 yawzaq 19 20-anr lafkhoer aqjox boftaq nga ngeur nar, uqduq tanqnymr nymrma heusiq pyavdzae-awq. 3 nan lafkhoer ngar tsofpar ma laer aernaeq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali arlawq, heulof-aer aernaeq ngae tsawrhaqzaq deuq zanqler-eu mae arlawq. Or, ngamaf heumyav khof heumyav khof-aer ngamaf 40 taf kof khof tsov uqduq tanqnymr le laer, nawr 3 nan taef-aer jov tsofpar nya le laer, Sanqpaq Yeqsur Kali bae aqdzawq nga laer noeq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali bae tsawrhaq nga laer noeq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali ngaeqluf-eu dawq-anr bae tsawrhaqzaq maqghov shaw nya. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqghov shaw nya arlawq. Uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq-awr ngaeq-aer tsovmyanr nar ngaeq-aer muiq, ngaeq-aer tsovmuiq nar ngaeq-aer shawr, arlawq, pyur ngaeq-aer zmq nar ngaeq-aer muiq mirnae, or, shawrjaev ghae heu nymr taef-aer ir mawf-eu mae arlawq. Uqduq tanqnymr tsovmuiq taq-euq gar taef-aer guiqlanq shar-ir mawf-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr canr jawr-a laer noeqnoeq-aer arlawq. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq, ngamaf 40 khof khof tsov-euq nawr 3 nan taef-aer tsovpar-eu ngeur ma-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr naqgha mawf-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, aqjeq aermawf la? Ghovshaw lar mya lor. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr bae aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqyawf-anr diqsaef nar, aqyawf-anr tafsaef nar, 3 nan byanlar ngae ngar ghofdaef lar ma laer aermawf mae arlawq. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, 3 nan nar ghofdaef lar ma laer arbar narsmr byaq duidui luf mae arlawq. Jarlif yawoer nae ba byaq duidui, Jarlif yawshuir oe-awr byaq duidui mae, aqyawf maqtafsaef minav-aer ba arlawq. Aqyawf 3 nan nar ghofdaef lar ma laer. Yawrnav ngaqshaq uqmar 3 nan ya ur lof-aer, tsawrhaq yamar jir 3 nan nar ghofdaef lar ma laer aer-eu mae arlawq. Yawrnav naeq-awr daeqja daeqja-aer ghawqmya jeq aer mae arlawq. Aqyawf-anr bae tafsaef nar aqyawf ghofdaef lar-eu garkawv ngaeqtaq-euq mae arlawq. Aerkhawf iqnan Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv ngaeq maqngeur, uqduq tanqnymr-euq garkawv ngaeqluf le arlawq. Aqmeq. Uqduq tanqnymr-euq garkawv dzawgeuf luf-eu le. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Ngamaf 40 khof khof byan tsov-euq nawmaf, nawr 3 nan taef-aer jov tsovpar-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr naqgha mawf-eu mae arlawq. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq shawrjaev ni mqpar-aer maeq-eu deuq-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq naqgha mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar ngar video mrluf gar jir, nuima paer-eu arbar toeq-anr laf mae arlawq. Daeq-eu arbar arlawq, tiqghaq nav arlawq, tiqghaq nav daeq-eu arbar toeq-anr laf mae arlawq. Tiqghaq nav jir maqmuiq jeq bof-anr laf mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar nga taq ngeur nar-aq, toeq jir maqtoeq-a, haw jir, haw taef-aer haw nae can-eu mae arlawq. Aerkhawf ni tiqnan tiqnan arlawq ngaq-anr, or saqlaq-or laer nawqnae ngaeq-euq narhaq narhaq-aer jawr ma laer, ghaq yawr zalar nya laer nawqnae ngaeq-euq gar iqjawr nav-eu narhaq ma laer, narhaq narhaq jawrluf ma de laer aerkhof laf jir jawr-eu mirnae, laqkhaq jir caerlar mya arlawq. Bi-eu jawr lof-aer, muir-eu jir jawr lof-aer arlawq, yawdoer aerlar-eu jir jawr lof-aer, yawmuiq ngaeqnaeq laf-eu jir jawr-eu mirnae, guiqlanq huiqmya Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq-or, yawmuiq ngaeqlaf-eu deuq jir yawmuiq taef-aer ngaeqlaf ngaeqlaf-aer maqjawr ni, nawqnae haw-euq video nawr haw-euq nga laer ngar ir siqnya mawf-eu mirnae, like taef-awr toeqmaeq-awq arlawq. Comment maqbof khawf ni lafma taef-aer-awq toeqmaeq-awq lawr. Maqngeur nar-aq, tiqtiv video heu toeq nae aqcawq-anr shaernaeq-awq laer, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer kurcawq ma. Aqduimaf Jarlif yawqdeuv yawq-anr par haw-aer kar-euq, Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawzaq 46-anr haw-ir ma. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawzaq 46-anr jov par boftaq nga laer ngeur nar, uqduq tanqnymr jov-eu gar aer-eu nga laer aqduimaf haw ma. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawzaq 46 nae 47 lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Daqbir-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawq-euq gharduq jawrduq bi janr laf laer, Yaqkov-euq Miqyaer-anr shar-euq khawf, Miqyaer-euq gharduq nymr yatsov-eu ghaq Sawrlavmoq mae. Aerkhawf, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-aq, tsawrhaq nae tsov-euq nymr-anr jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq aer-eu lof-aer, mq-aq ngaq-euq nuirmanq manqma ma. Mirtsaq-aq ngaq-euq aqkuir cawqtaq duq ma. Ngaq-euq gharduq nawmaf nymr aqjox-aer tsov nmr. Ngaq-euq naqduq aqgeu canr-a. Khoerdeuq dawqtawvluf ngaq nae baetaq-euq maqngeur-a lor laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqghaq navluf ghovshaw luf laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Miqyaer nga taq laer ngeur nar-aq, tsawrhaq nae tsov-euq gar maqjawr-a laer boftaq. Aqduimaf nar tsawrhaq nae tsov-euq uqduq tanqnymr ngaeq-aer muiq nar ngaeq-aer shawr, tsawrhaq nae tsov-euq, arlawq, lafyaf awqloe tsov taq-euq, mawrkawr awqloe taev taq-euq, arlawq, lafyaf ghawqmyani janr taq-euq gar Miqyaer jawr-a laer noeq mae, arlawq. Uqduq tanqnymr awqloe ghae gar, tsawrhaq ghawqmya myaq gar Miqyaer jawr-a laer noeq mae, arlawq. Maqngeur-a, iqnyir deuq, heu-aq ngar aer maqngeur, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq nga. Sanqpaq Daqwir nga taq ngeur nar Miqyaer jawr-eu nymr tsov laer laeqhmq taq-euq. Miqyaer uqduq tanqnymr tsov laer laeqhmq taq-euq. Sanqpaq Miqyaer maqbi tsov-aq, Sawrlavmoq aqlaf-anr taef-aer bi tsov ma laer Miqyaer aernaeq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Sawrlavmoq nae tsov-eu gar Miqyaer jawr mae lof aernar, maqjawr-a, arlawq. Aqjeq mirnae nga, mq-aq ngaq-euq nuirmanq ma jeq. Mirtsaq ngaq aqkuir cawqtaq duq ma jeq. Ngar bijawr laer nawmaf nymr aqjox tsov nmr laer aer-eu mae, arlawq. Miqyaer aqjox bi uvde nmr mae lof-aer, arlawq. Aqsar aqoq-anr taef-aer tsawrhaq yaq nae tsov-eu gar taef-aer Miqyaer jawr mae laer noeq ngeur nar, aqjox ghae nae tsov nmr aqnyir deuq, arhui tsov nmr Miqyaer bijawr gharduq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, or, uqduq tanqnymr tsov shawr taq-awr nae tsov muiq taq-awr nae, or, Miqyaer jawr-a de laer, Miqyaer jawrduq-a laer, saqnawv jir maqya nawv peuq-a laer, mr yoeq mr yoeq-aer laer yawzeu bawbaw-aer ya le-a laer, Miqyaer heugar jawr-a laer noeq mae, arlawq. Muiq taef-aq maqmuiq muiq nga, arlawq. Uqduq tanqnymr teumaf-anr ghaenya nar, saqnawv maqnawv anr ni, shawrjaev ni zmq nar, yapyawr yadeuq-awr taer taq, arlawq. Cantav deuq-awr taer taq, arlawq. Ghawqmya jeq muiq mae, arlawq, saqnawv maqnawv jeq, arlawq. Aerkhawf aqnyir deuq, aqduimaf tsawrhaq oeq ghaq ngaq ghaq ghoeq ghaq tser ghaq taef-aer guiqlanq shar gar shar sawr nae, saqnawv maqya nawv-eu garkawv heukawv ngaeq nar, khoerba uqduq tanqnymr tiq nymr taef-aer arher ghaq armuir ghaq-aer guiqlanq shar-eu nymr bae saqnawv maqnawv anr ni le nar, guiqlanq shar ghaq-awr uqduq le ngae saqnawv aqjox pov nmr aqnyir deuq. Saqnawv aqjox pov nmr. Saqnawv lafnyir nawv taq yaf jir-awr nae, saqnawv nawv taq duq laer nymr ya tsov mae, arlawq. Taqtaf, armuir ghaq armuir ghaq-aer, arsaer ghaq-anr nae guiqlanq sharluf uqduq tanqnymr bae, yawqghaq navluf saqnawv laer nae ya urle nar lawr. Heu-aq aerkeuv taef le. Saqnawv ya nawv anr mae laer aermawf-eu maqngeur, maqya nawv anr laer ngar maqaer, arlawq. Aqyuif nyir deuq bi sharnoeq laer aer taef le, arlawq. Tov nar, gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf uqduq tanqnymr aqjox ghae gar kur nga. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf ghawrmawr bae aermawf-a. Yorhaq yawhuiq 2-anr nar, aerkhawf nymq-mr heu tsanr nga taq ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngar bijawr-eu nawmaf nymr aqjox tsov nmr. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq nae tsov gar maqjawr laer aertaq. Tov nar uqduq tanqnymr maqya tsov muiq-a lor laer par aer paq-aer mae, arlawq. Ngaq-aer tsov muiq nya nar ngaq-aer muiq taef-a lawr, arlawq. Khanqsaer jav nga nae tsov muiq-eu deuq lawr, arlawq. Ngaq-anr jir tsov muiq mawf mir-a maqghae nya mir-aer maqngeur nar, heugar guiqlanq sharnymr laer tsovtaq-euq ma, ngamaf jir baetaq-euq ma. Aerkhawf ni cawba-eu khawf maqjawr mirnae, ngamaf jir tsawrhaq yawcuiv laer, ircuf par tsawrhaq par cuiv gar yawshaq taef mirnae, maqyurdov nya laer ghae ghae, arlawq, nymr keuv tiqgar maqtsov keuv-aq siq, arlawq. Aqyuif nyir deuq jir guiqlanq shar caw naeq-awq laer kurcawq ma. Uqduq tanqnymr tsov maqloq-a lof-aer nar loq mae, aqjeq mirnae loq la laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq deuq cawqcawq taf-eu gharduq uiqler-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ler-eu, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq ler-eu, Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf ler-eu gharduq tsov-eu loq mae, arlawq. Aerkhawf, Miqyaer khoertsanr taef-aer jawr-a laer jan nar, arnyaf yar-anr ir gar aqjox par jawr nmr nae, Arlawq, arnyaf garma dov-ir nar jov par jawr nmr nae, Sanqpaq Miqyaer nar yawqgar nav-euq aqyawf-euq zaq kharjawr gar mqtav ghaqkhaer bijawr nae, aqyawf-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq kharjawr gar mqtav ghaqkhaer bijawr nae bi hawlanr taq mae ghaq nar. Jaceuq sanqbof-anr gui ngae maqaer, Heqbyaer sanqbof-anr gui ngae maqaer mawrlar arlawq. Dzeurlar-euq arnan aryamq lafkhoer ngar ngaeq yaf ma arlawq. Mqtav ghaqkhaer aqjox ghae deuq gharduq Miqyaer baetaq laf laer. Iqnan nga tawq nga nar khoerkhawf aer mq-eu mir-aer uqduq tanqnymr garkawv dzawgeuf le arlawq. Uqduq tanqnymr maqya cawv lof-aer nar ya tsov taef-a arlawq. Ngamaf jir baetaq-euq ma. Tsov nyani guiqlanq shar caw naeqlaf-awq laer aqnyir deuq-anr bisiq ma. Yawqha-anr mae pyurshuir biflaf-awr nae, pyurshuir ghaenya nar jir pyurshuir nae bifnaeq damq naeqlaf gar jir noeqtmq ma gaq-eu aqnyir deuq-anr jir. Kae, aqduimaf par dzawgeuf dav kar-euq ghaqkhaer yawhuiq 7 yawzaq 46 nae 49 lafkhoer nga tawq nga nar, Miqyaer-aq uqduq tanqnymr tsawrhaq nae tsov gar maqdzawr-a laer aertaq nga lawr. Aqjox-eu gar jawr-eu nga laer aqduimaf haw kar-euq. Sanqpaq Miqyaer aqjox-eu gar jawr-eu nga laer aqduimaf haw kar-euq ma-iq arlawq. Yadzaq nar-aq, uqduq tanqnymr garkawv jawr jir arnan arnan nae yajawr geuf-eu garkawv mirnae aqduimaf aryaq-anr yatae mirnae yawkawr kawr le kar-euq arlawq. Cuiv mya-aer mya arlawq, aqmyan myan caev-aer nar ciqcuiv mya-aer mya. Aerkhawf ni tiqjeq mq-ar aqyuif nyir deuq Miqyaer-euq dawqkawq-anr dawqpae taq-awr nuima keuv nae narhaq nar guiqlanq baw mae arlawq. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aqjox ghae uqduq tanqnymr jawr nga laer aqduimaf tiq ghaq lof haw kar-euq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawzaq 16-anr aqduimaf haw ma. Aqduimaf Kalizaq deuq yawqghaq nav-aer ghaq siqnya-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawzaq 16-anr jawr boftaq nga ngeur nar, nawmaf-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu gar maqaer, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer jawrgar maqaer, maqsiq te lor laer boftaq mae arlawq. Tormar-iq aqjox ghae uqduq tanqnymr bae Miqyaer jawr nga. Aqduimaf-euq lafkhoer Miqyaer jawr-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf huiq taef jov par jawr der lar ma-iq laer, mqmaq byav-ir daef-eu Miqyaer nga taq ngeur nar, arhuiq huiq maqsiq tsawrhaq yaq maqdaeq ja coer-a. Aerkhawf aqyawf-aq yawsanr pyeuf-eu baqdanae, yawsanr saflar pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf-euq yawsanr saflar jir arhuiq huiq maqsiq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer jawr der-eu mae arlawq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-aq aqduimaf-euq ghawrmawr mae laer aertaq mae. Lafov pav gui ghae ngaejawr-aq uqduq tanqnymr lavcawv-eu tsawrhaq heulof heulof pyeuf taef-a, uqduq tanqnymr lavcawv-eu tsawrhaq heulof heulof pyeuf taef laer aertaq mae arlawq. Aqduimaf uqduq tanqnymr garkawv ja mirnae nymq-ar uqduq tanqnymr garkawv ngaeq taef le arlawq. Uqduq tanqnymr-anr lavcawv-eu tsawrhaq, uqduq tanqnymr-anr lavpyav-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuima paer mae arlawq. Aerkhawf tsawrhaq yaq nae cawv-eu uqduq tanqnymr-anr aermawf lar lor laer ngeur nar, maqngeur-a nyir deuq. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-aq aqduimaf pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf uqduq tanqnymr-anr bae luvpaf ghof-aer luvpaf taeq laer maeqmaeq-aer jawr ma lor uqduq tanqnymr le nar, maqjawr-a tsawrhaq tiq ghaq-iq. Yawqha luvpaf ghof lof-eu deuq jir luvpaf maqghof ni urler-awr guiqlanq sarkhav ghofdov ler nae taef-aer ghof-eu mae. Yahawq dawr-eu deuq jir yahawq dawr dawr le-awr uqduq tanqnymr lafnyir ov taq yaf-awr guiqlanq sarkhav ghofdov le nar yahawq par bawdov nae dawr-eu mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer jawr laer jan-eu mirnae, tormar-iq uqduq tanqnymr heusiq-anr Miqyaer maqjawr-a lor. Heugar yahawq uqhoeq sov-anr-eu Miqyaer yaler mae lor. Heugar luvpaf poqpoq aqpaq-anr ghof-aer guiqlanq dawqmaeq-eu Miqyaer yaler mae lor. Piqyaq dawrdawr-aer-euq guiqlanq dawqmaeq-eu yaler mae lor. Uqduq tanqnymr heusiq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-aq aqdui lafkhoer jawr-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui lafkhoer jawr nae, uqduq tanqnymr geufluf-eu mirnae, luvpaf ghof-anr naeq-eu, yahawq dawr-anr naeq-eu, biqyaq dawr-anr naeq-eu, yapir dawr-anr naeq-eu, yamar dawr-anr naeq-eu tsaqpaq-aer mya lor nyir deuq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf mawf nar, luvpaf ghof jir dar-awq, yahawq jir dar-awq, jirbaq jir dar-awq, yapir jir dar-awq, yamar jir dar-awq. Dawq heu dawq lawnmr-aq, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mya. Ngar nuijeq maqnya khawf, jer-eu teudeuq nar, Yawsanr Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nae ngar zanr dzeur nya jir-euq mirnae, jirbaq khawf ngar yawdawr-eu tsawrhaq le, yahawq khawf ngar yawdawr-eu tsawrhaq le, luvpaf khawf ghof-eu tsawrhaq, yapir yamar teu taef ma ngar maqdawr-euq. Yahawq khawf byaer nya, jirbaq khawf dar nya, luvpaf khawf byaer nya, paq-aer daq-eu khawf byaer nya-euq mirnae, iqnan aqyuif nyir deuq-anr jir byaer-awq laer ngar aer nya lar shaw-euq nya lawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, yahawq dar nya nar jawrshar dov dzaeq mae nyir deuq. Luvpaf ghof-eu dar nya nar, aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu maqaer, aqgeu pyawq-anr khawf aqcuiv muiqdzaeq mae nyir deuq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, luvpaf ghof-aer guiqlanq dawqmaeq ngaejawr-aq, nawmaf-euq tsawrhaq deuq, aqduimaf-euq tsawrhaq deuq-aq, saqlaq luvpaf ghof ghof maeq khawf iqbax maqmawr nya. Aerkhawf, saflar paw byacaevni mawrnya-eu deuq-aq, luvpaf ghof ghof-aer guiqlanq dawqmaeq-eu mawr nga nar, noeqteq lar taef-a lawq. Heu-aq nuima keuv lafkhoer manrdawq-anr nae aernar, စေတနာ nae aernaeq-eu taef le. Iqnan keuvni Miqyaer gar mr zaqdeuq luvpaf ghof-aer ya hawq dawrdawr-aer gar mrlof jawr nar, naqkar-euq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf-euq ghawrmawr heu-aq muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf mae. Aqmeq. Tormar-iq, Sanqpaq Miqyaer jawr-eu uqduq tanqnymr-aq aqduimaf-euq ghawrmawr nga arlawq. Uqduq tanqnymr muiq-awr maqmuiq nae maqtaf nga arlawq. Aqdui-euq lafkhoer jawr nga Yawshawr Miqyaer-aq. Aerkhawf uqduq tanqnymr maqlof-a lof aernar, jan-eu Kalizaq deuq uiqler duq, guiqlanq shar taf duq, cawqcawq taf duq, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq duq pyeuf-eu mirnae yatsov mae. Ngamaf jir tsov laer tsov ngaeq taq ma. Ghaenya deuq jir bifnaeq damqnaeq laf-awr, guiqlanq sharcaw naeqlaf-awr laer, aqyuif nyir deuq-anr jir bisiq ma. Tormar-iq iqnan uqduq tanqnymr-euq garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-eu. Aqmeq.